Hapa tunapasi mashone na siya na kweli ni mashone na siya. Ona kidada kia Kiana dike kishaje haribisha. Nataka tati yako wala kutuba mwenye shaje haribisha. Unaweza nileta? Ona ngisi ushajifananisha. Wewe unaona niko wae? Uko grand chéri. Mwenye hapa shifananisha hivi sasa lewa side duze. Sasa bali kunitumana kumi. Na kama kuko mtu mwenye alikulitumana hapo, hautaniweza mama. Nikushtumu. Hauna taa, angalia meno na chana ondile. Mwanya yaliko saa mfereja kwenye mwese. Unataka nionyesha nini? Hauko hata wadanze. Unapala nyoma ngoza Kiana mimi hauko wadanze. Siku kwenye franga yako kuniuzia unataka nichamba. Mungu kwa naangalia kila mtu. Siku nyingine unanikutana munjo na nisimamisha na kustuni. Hauna haya we. Mtoto wa shetani we matawe.